Geutanyoe agama nyoe. Bèk hana meujanjan geutanyoe, boh até gadôh alèh ho, boh até gadôh, tapi tu hana ho boh até. Boh kreh gadôh kamoe. Aneuk manyak cirét, aneuk manyak cirét. Ha? Meunan droe nyoe beutôi jih keu tipu boh até gadôh. Peue boh até, peue boh droe dalam muka. Terselamatkan akidah umat teuh. Dan karena ulama, uroe nyoe geutanyoe terlahir dalam golongan ureuëng Islam nyang beriktikadkan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sebaliknya, nyak meukon na ulama. Adak meukon na ulama dari masa awai sampoe 'oh uroe nyoe, nyoe han ék tajamin kehidupan geutanyoe apakah terlahir sebagai orang Islam ataupun orang-orang yang gemar memusuhi Islam. Nyoe payah tasyukuri oleh geutanyoe. Karena deungon na ulama seulamat geutanyoe. Le that ileumèe-ileumèe nyang tapeubuet menyangkut deungon peukheun amalan ataupun perbuatan-perbuatan geutanyoe nyang mendukung daripada perintah ataupun sunnahnya Rasulullah. Nyoe hana ileumèe lé geutanyoe melainkan daripada alim ulama. Cara berubudiyah kepada Allah. Bagaimana cara lé geutanyoe taudép di teungoh-teungoh masyarakat? Karena dalam syariat terbagi kepada empat rubu'. Yang pertama rubu' ibadat, kedua muamalat, yang ketiga munakahat, dan yang keempat jinayah. Peuet boh rubu' nyoe, mi dan ayah nyang meutuwah, tanpa adanya ulama, geutanyoe bukanlah siapa-siapa yang bisa mentarjihkan, yang bisa mentafsirkan akan Al-Quran, sehingga dapatlah dipahami oleh anak-anak generasi geutanyoe pada umumnya, dan selanjutnya dapatlah geutanyoe beramal dengan amalan yang benar, sesuai dengan tuntunan agama yang benar. Selamatlah geutanyoe donya wal akhirah. Le that di syedara-syedara geutanyoe uroe nyoe nyang amé kalon ulama. Geutanyoe meunyoe brat tamusuhi ulama ummi, nyoe teumakot teuh. Karena sebagaimana neupeugah lé Rasulullah, nyoe di akhé jameun akan troh saboh fitnah. Fitnah di mana pada umat pada umumnya ini akan berlarian daripada alim ulama, akan dikeubah ulama. Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha. Teungoh akan troh saboh masa di teungoh umat lôn, yafirruna minal ulama, di mana umat bak watée nyan akan jiplueng daripada ulama. Fayabtalihumullahu bisalasatil baliyah, maka bak watée nyan Allah akan campakkan lhée boh bala rayeuk. Ya, ban di awal pembicaraan tapeugah nyan lé bacut umi, karena memang uroe nyoe teungoh marak that. Sebagian daripada saudara-saudara geutanyoe ureuëng Aceh yang kerap memusuhi para alim ulama. Maka apabila tanyoe hana galak lé keu alim ulama, inoe kheueh murkanya Allah kepada geutanyoe, penduduk bumoe nyoe. Karena neupeutheun bala nyoe beureukat ibadat para alim ulama, tawaduknya para alim ulama, teumakot neuh kepada Allah. Di sinilah kecintaan Allah kepada alim ulama dan terselamatkan geutanyoe daripada bala yang akan neuhom oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ureuëng syik nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, ketika memang hana galak lé keu alim ulama, ka kheueh pengajian hana taikot, han tatem hadir daripada majlis taklim, teungku-teungku nyang na lam gampông tamusuhi lé geutanyoe. Berbagai macam cara geutanyoe cok tindakan yang bagaimanapun hasilnya, yaitu geutanyoe, tujuan geutanyoe, teungku nyoe bék na teumpat, apakah bak balai pengajian, bak balai beuet atau bak dayah-dayah, nyoe sabe-sabe tarong-rong, talét, tamusuhi. Teungku-teungku itu adalah orang-orang yang menyambung tali Daripada alim ulama sampai trok u gampông dan rata pelosok. Tujuan utamanya ialah untuk neujak didik aneuk-aneuk geutanyoe mangat timang iktikeuet Ahlus Sunnah wal Jamaah. Le that ka paham-paham gob ka itamong keunoe u Aceh uroe nyoe. Nyang nyoe kon kareuna na teungku dan na alim ulama sajan geutanyoe. Nyoe tateumakot mi nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia. Sebagaimana neuteupeue lewat media-media online atau media TV, koran dan sebagainya, bahwa di Bireuen, daerah kamoe, nyoe pernah dan sempat dihebohkan dengan berbagai macam aliran sesat, di mana di antaranya yaitu mereka-mereka yang anti ulama, hana galak keu ulama. Nah, jadi pemahaman mereka bahwa ulama itu penutupnya ulama mutaakhirin yang ditutup oleh Imam Ghazali. Nyan ka tutup ulama, jadi hana lé ulama. Ini satu pemahaman yang tidak cukup akan ilmu pengetahuan. Andai kata Imam Ghazali mantong udeb uroe nyoe, Teungku. Ha? Al-Imamul Ghazali, Hujjatul Islam, mantong udeb uroe nyoe sajan geutanyoe, nyan jeuet. Ya, mungkin ulama-ulama uroe nyoe di bawah Imam Ghazali. Cuman karena Imam Ghazali ka neuhôi pulang lé Allah, maka selanjutnya lah orang-orang yang memiliki peukheun meulaôt-laôt akan ileumèe Allah, itulah para alim ulama. Ék neupeuglah peukara, baik yang menyangkut dengan peukara donya ataupun peukara ibadat yang menyangkut dengan nanggroe akhirat. Nyoe beuteumakot keu umi, ayah dan ban-bantu adu-adu lôn. Ha, bèk jeuet keu saboh cuntoh jihina alim ulama. Karena bala watèe neurhom lé Allah cukup that dahsyat. Allah neupeutheun bala karena cinta neuh keu ulama. Kon karena Aceh, karena pemerintahan droe kon. Awai pakon tsunami di Aceh, karena tanyoe mantong imat lé Jakarta. Mandum mantong imat lé Jakarta, maka tsunami lah di Aceh. Ma ukeue nyoe hana lé tsunami, tsunami hana lé di Aceh. Pakon? Tanyoe gubernur ka na taroe teuh bupati. Nyan haba bangai. Haba bangai nyan. Kon karena pemerintahan ka tamat keudroe teuh hana geurhom bala lé Allah. Karena kecintaannya umat kepada alim ulama semakin hari semakin berkurang, di sinilah murkanya Allah. Dan siap-siaplah akan geurhom bala lé Allah. Sebagaimana neupeugah lé Rasulullah lhèe boh bala. Yang pertama, yarfa'ul barakati min kasbihim, Allah mengangkat keberkatan dari berbagai macam usaha geutanyoe. Hana lé rezeki nyang tanyoe teumé, nyang tateumé rezeki nyoe hana lé keberkatan di dalamnya. Itu yang pertama. Apakah menyangkut dengan tameukat bak toko atau na tameuneuen atau na tameubli atau macam. Di dalamnya rezeki yang geutanyoe dapat itu ka dicabut keberkatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena geutanyoe ka pudar rasa cinta teuh kepada alim ulama. Itu yang pertama. Yang kedua, yusallitullahu ta'ala alaihim sultanan zalima. Allah akan neukirim sosok pemimpin yang zalim di teungoh geutanyoe. Pemimpin-pemimpin yang tidak pernah memikirkan tentang syariat agama Allah. Nyoe pemimpin-pemimpin yang cuma memikirkan perutnya, perut keluarganya, dan tidak pernah mau tahu apakah rakyat di sekelilingnya berada dalam posisi kelaparan sekalipun. Dia tidak akan pernah menggubris hal yang demikian tersebut. Nyoe adalah pemimpin yang zalim. Nyan ancaman neupeugah lé Rasulullah. Nyoe hana galak teuh singoh nyang keuban. Phon neucabot beureukat rezeki, nyang keudua neukirém peumimpin nyang zalim. Nyan teugantung teuk bak geutanyoe uroe nyoe. Ha, neuci rasa-rasa kira-kira ka trok peumimpin nyang demikian bak geutanyoe? Meunyoe ka, beurarti geutanyoe teumasok ureuëng-ureuëng nyang ka kureueng cinta teuh keu alim ulama. Mi dan ayah yang berbahagia, yang ketiga, bala nyang keulhèe nyang paleng bahaya dan teumakot teuh, dan hana ureuëng nyang hana teumakot keupada nyang nomor tiga tersebut. Sebagaimana neupeugah lé Rasulullah, "Yakhrujuna minad dunya bighairi iman." Geutanyoe-geutanyoe nyang meuhina ulama, mencaci ulama, dan hana galak teuh keu ulama lé, taplueng daripada garéh keuteuntuan nyang neuba lé ulama, nyoe yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Kelak ketika kamu akan menghadapi sakaratul maut, ajal ingin telah dekat sekali ingin menjemput kamu, bak toe dan neudeungoe, nyang keu bak watée nyan neupinah iman oleh Allah. Neucok iman neupinah lé Allah. Alhasil geutanyoe maté di luwa iman. Naudzubillah. Ya, bah, jadi, nyang paleng teumakot uroe nyoe, leupah tahina ulama, keuadaan geutanyoe bisa jaminan nyan, meunyoe hadis Rasulullah hampir tu nyan, neupeutroh mandum lé Allah. Ya, ban beuteumakot teuh bacut umi, bisa-bisa geutanyoe maté dalam keuadaan keukafiran. Nyan tasampaikan ilée, karena uroe nyoe ka marak kan. Ha? Geutanyoe mantong nyang mantong-mantong cinta keu alim ulama, apa yang masih dikerjakan oleh alim ulama itu geutanyoe kerjakan. Ha? Karena meunyoe kon lé ngon bak ulama tacok contoh, taneuk kalon buet ulama, taneuk peubuet lé geutanyoe, hana tateupeue lé. Teungku ramé, buet jai ka teungku. Tetapi kan ban ka meukeupiah, peue ka pasti teungku mandum. Ban ka meuseureupan, peue ka ulama mandum. Ban ka meujubah, ka pasti ulama mandum. Kon, Teungku. Kon lagée nyan cara kalon. Watée geukheun gulée, nyan kana ureuëng phon, ureuëng phon jitamong keupada kategori gulée nyan. Ha, watée geukheun gulée, ureuëng phon gulée jih. Ya, watée geukheun gulée, gohlom teuntée nyan ureuëng phon. Tapi ureuëng phon itu gulée. Muko. Ureuëng inong nyang hana muphom berarti hana magun, hanjeuet magun. Óh geukheun ureuëng phon pasti gulée. Tapi óh geukheun gulée itu belum pasti terhadap kepada ureuëng phon. Kadang ôn paku, ôn naleueng, ôn nyoe, ôn mulieng. Macam ôn. Ada nama gulée. Nyang demikianlah geutanyoe untuk mendeteksi yang mana sebenarnya ulama. Dalam hadis Rasulullah dia kutip, ulama pun terbagi dua. Ada ulama yang memang menuntun umat, menyelamatkan umat lebih-lebih daripada huru-hara nanggroe, daripada huru-hara donya nyang di akhé jameun lagée nyoe rupa. Ada juga ulama-ulama yang memikirkan kalangannya sendiri, membenarkan kalangannya, apakah itu dalam kalangan pemerintahan, dia benarkan. Demi apa? Isi perut. Demi ka pruet. Hai, nyoe hana payah ikot, kata Imam Syafi'i. Lihatlah di akhir zaman banyak ditumbuhi oleh alim ulama. Lalu bagaimana kami bisa mengenalinya, wahai Syekh? Lihatlah di antara mereka, ada ulama yang selalu dimusuhi oleh kafir, Yahudi, Nasrani, dan orang-orang munafik pada umumnya. Dimusuhi oleh mereka, itulah yang kita ikuti. Sesungguhnya nyan kheueh ulama panutan umat yang menyelamatkan umat daripada huru-hara akhé donya nyoe singoh. Nyoe ka teumasok. Meunyoe meuceukat keupada akhé jameun, lahé Rasulullah ka akhé jameun. Ha, khataman nabiyyin, nabi penutup daripada segala nabi, nyan ka tôb lahé nabi. Nyan ka bungkôk. Donya nyoe ka bungkôk, ka sép tuha watée lahé nabi, watée masa Rasulullah. Cuman padub ribée thon ka meuseulang watée sampoe uroe nyoe. Nyoe kon lé bungkôk nyoe. Ha, donya nyoe kon lé bungkôk. Dak-dak taboh contoh bak ureuëng tuha, beurati ka mubée tanoh dah. Ureuëng tuha ka mubée tanoh, meunan kheueh umu donya uroe nyoe nyang hana treb lé akan treun berbagai macam bala atau malapetaka nyang siap-siap oleh geutanyoe menghadapinya, termasuk di antara yang sekian banyak tanda-tanda kiamat, yaitu dukhan, asap tebal. Ha, dalam Al-Quran juga disebutkan, meunyoe geutanyoe Aceh, untuk memahami dukhan tersebut, ureuëng teuka peugah dukhan asap, hana yo geuh. Karena baroesa teuka tutong idéh di Pekanbaru, asap keunoe Aceh tu, hana goe kuku. Geupeugah asap nyan. Padahai kon, dukhan nyang dimaksud hinoe, bahasa geutanyoe Aceh seupôt-seupeuet. Sihah jeuet tapeudong ngon tu. Ha? Hana takalon. Lampu hana lé cahaya. Ubena alat-alat teknologi nyang canggih-canggih, gadôh canggih meunyoe. Hana lé berfungsi sebagaimana biasanya. Nyoe akan geutanyoe hadapi. Jadi, untuk tahadapi nyoe, perlulah perbekalan amalan geutanyoe. Keutika memang troh singoh. Dan lam lakée bak Allah, dak jeuet bèk tateumé kalon. Karena hana trép lheueh nyan teuk, ka jiteubiet dajeu teuma. Ha? Nyan dajeu phon uroe nyoe, dan tatanyong bak ureueng nan turi dajeu. Dajjal itu kamu tahu, kenal? Hai lagée tateupeue-teupeue peugah lewat nyoe, dajeu nyan berarti hai buta lidah. Ha? Inyoe mata hai. Aneuk keuturonan dajeu dari kalangan manusia mi. Dalam kitab Kasyful Ghaibiyah halaman 51 atau 52 sampai 59, inan cukup jelas siapa itu Dajjal. Hana meukawen jih, tapi kok banyak anak keturunannya daripada bangsa manusia, aneuk keturunan Adam nyang keu ureueng tanyoe nyoe, manusia nyoe pada umumnya. Jadi untuk mengenali siapa pengikut Dajjal, nyoe kadang-kadang meunyoe na teuseulib lewat risalah-risalah nyang tanyoe kupas enteuk lewat perjalanan Rasulullah, inoe akan geutanyoe turi toh dajeu. Kadang-kadang cit lé geutanyoe uroe nyoe, posisi geutanyoe yaitu sibagoe teuntra dajeu. Naudzubillah. Seumoga bèk roh geutanyoe nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia. Penghormatan, takdim kemuliaan tuan, pertama sekali kepada Abu Imum Syik Masjid nyang na di sekitaran geutanyoe atau mukim geutanyoe. Selanjutnya kepada Teungku Imum Gampông geutanyoe atau Teungku Imum Gampông sekitar nyang ka trok keunoe, Bapak Geuchik gampông geutanyoe, mereka-mereka ureueng tuha-tuha, ureueng chik geutanyoe lam gampông nyoe nyang senantiasa uroe malam, ha, na nyang han tem teungeut bak pike keu masyarakat. Beutôi tapeubuet teutap salah bak masyarakat. Kiban kheueh meunyoe tapeubuet salah. Itulah ujian geutanyoe pemimpin. Bagaimanapun kinerja yang telah kita lakukan bersama dengan para perangkat-perangkatnya, nyoe teutap na lam gampông nyang menuding, menuduh bahwa kinerja pemimpin nyoe hana beres. Hana göt. Hana jeulaih. Lôn pike keudroe, lôn pike kisah. Nyan pasti kiamat dunia han selesai. Jadi, inoe cara menyikapi oleh pemimpin-pemimpin tersebut, bèk sampai teupok dengan masyarakat. Geutanyoe masyarakat pun, ya, ban geutanyoe Aceh. Geutanyoe Aceh, ketika ada satu persoalan atau permasalahan dalam gampông, baik rumah tangga atau sebagainya, nyoe bèk demo. Ha? Demo nyan, demo ka tanyoe nyata Jakarta. Ha? Dan nyang demo na masalah, hoi, jemaah mahasiswa demo mandum. Bloe bu saboh-saboh bungkôh saboh, jak demo jak. Jak mandum jak demo. Ya, tengok, tengok bahwa demo, peue demo, hana muphom lom. Mampu pun demo, ayo jak, ayo, ayo. Mampu pun demo, jak, kenapa yang dia? Bukan. Ayo, bu, ini peng mau ke, jak dulu. Nyoe hanjeuet. Ha? Nasihat daripada ulama tertua di Aceh, Teungku Haji Muhammad Amin bin Mahmud Syah, yaitu Abu Tumin di Blang Bladeh. Ha? Pat na dakwah tetap disampaikan lé Abu, yang bahwa demo itu bukan adat geutanyoe, kon pakaian geutanyoe Aceh. Karena Aceh itu dikenal adalah sebagai orang-orang yang mempunyai akhlak dan etika. Nyan na bak geutanyoe Aceh. Jadi, bèk terprovokasi geutanyoe takalon gob watèe na masalah BO Jakarta, demo, demo. Apakah dengan demo bisa selesai masalah? Dek na demo dari jameun sigohlom Pak Soeharto. Keunan mungkin kalau lahé di masa Pak Soeharto. Sigohlom masa Pak Soeharto, demo saja-saja. Lheueh demo dan hasilnya apa? Na maté mahasiswa 14 droe, ureueng tuha meukat cindoi na dua droe, ureueng-ureueng meukat meuranuek inan nam sipak tujoh droe. Nyan tinggai apa? Laén kan? Demo dek, jadi nyang peureulèe peugah, bèk sampai keujadian di Aceh. Bak geutanyoe. Ha? Umpamanya na persoalan lam gampông, peugah bak tuha peuet, tuha lapan. Nyoe kamoe hana cocok nyoe. Apakah rot segi pembagian raskin, rot, peue kheun cara pengelolaan dana-dana gampông uroe nyoe nyang memang kon bak neuduek droe umpamanya. Nyoe usulkan kepada tuha peuet droe tuha lapan, duek musyawarah. Nyoe di mana pun dakwah tetap meusampaikan. Karena tateupeue, ha, di mana pun gampông nyoe pasti na saluran dana gampông. Mandum na meuteumé péng nyan. Cuma nyoe lam dakwah tetap lôn peue sharing, ha, tukar pikiran, di mana pemimpin-pemimpin umumnya seluruh Aceh, apakah itu dari gubernur, bupati, camatnya, ataupun geuchik, keupala lorong, tuha peue, tuha lorong nyang mandum keubagian, tolong. Péng gampông nyang ka disalurkan oleh Jakarta uroe nyoe, nyoe bèk gadoh neupeudon luwöng, bèk gadoh neuteumèng jalan. Nyoe na kamera nyan, Pak, deungoe mandum. Óh watèe tamong péng gampông, bèk lalè neupeudon lueng ngon neuteumèng jalan. Peue cit, kalon ureueng lam gampông mantong na nyang rumoh kiré, bintéh kiré, cok péng nyan bacut hanjeuet neupeugöt, peue kheun rumoh batèe, neupeugöt rumoh peupeueng. Ya, ban peugöt. Beumangat beumudik ureueng tuha ureueng chik geutanyoe nyang na lam gampông. Jadi, meunyoe lagèe nyoe cara pengelolaan dana, insya Allah 2020 hana lé tadeungoe na ureueng gasien di Aceh. Bèk meugah sagai. Geutanyoe meugah sagai Aceh nyoe u luwa nanggroe kaya. Ureueng na ureueng Aceh uroe nyoe nyang saboh watèe gohlom na empat breueh. Na. Ha, jadi artinya apa? Jadi gohlom meuteumé rasa kekayaan nanggroe oleh masyarakat Aceh pada umumnya. Maka itu kebijakan oleh pemimpin-pemimpin geutanyoe di Aceh. Ha, cok ju péng Jakarta nyang beujai-jai ju bagi ju. Tapi bèk tabagi per jiwa, bagi per KK. Ya, nyang mungkin-mungkin. Ya, nyoe berarti keu KK, keu KK jih tu, rumoh kak nyan. Pakon, tiga nyan ka hana layak lé takalon rumoh. Ka memang han trép untuk geubangun barô, setidaknya bisa direnovasi. Jadi untuk kemaslahatan rakyat, meunalah leubeh kureueng saran ataupun nasihat daripada Abu di Blang Bladeh. Yang insya Allah, saran ataupun kata-kata daripada alim ulama, ketika tajalankan, ini semua akan membawa rahmat dan berkah di dalamnya. Amin. Selanjutnya, takdim penghormatan yang mulia kepada tim Muspika Kecamatan yang berhadir. Mulia Bapak Danramil, mulia Bapak Kapolsek, mulia banmandum jajarannya atau staf anggotanya yang ka berhadir sajan geutanyoe yang ikut menyemarakkan acara geutanyoe pada malam yang berbahagia nyoe. Selanjutnya, apresiasi, taacungkan jempol, jempol geutanyoe kepada ketua pemuda dan juga kepada para pemuda pada umumnya. Nyoe karena droeneuh kheueh bak ada terlaksana acara nyang lagèe nyoe rupa. Nyoe bèk teumakot ayah, umi, bèk teumakot ujeuen hana lé ka neupinah lé Allah. Ka jitreun lam atau bak jalan dulu, bèk musoh lé nyan. Hana lé ujeuen nyoe, beuneuh ka neupinah lé Allah dan tu selesai tabaca doa tu, kirém keunoe lom nyoe, baru kirém ngon gampông Blang Bladeh. Ya, mambiang tuha yang berbahagia. Nyoe awak pemuda. Pemuda apabila hana bersatu, nyoe hana peue taneuk jalan lagèe nyoe acara taneuk rhot nyoe meunoe han akan jalan. Karena nyoe mandum ada pada pemuda. Nah, pemuda pat tu uroe pemuda meunan nyan kana nyoe pemuda dulu. Pat pemuda nyoe. Ci takbir pemuda nyoe, Allahu Akbar. Hana pemuda pakai nilai. Nyang peureulèe lé yue teukeubri, tanyoe lôn nunggu padum droe na nyang teukeubri. Ada teukeubri? Ada teukeubri. Seumayang na lôn tanyoe. Sabab nyang peugah-peugah nyoe cukup jai pemuda di Aceh meutai peugah syiar-syiar agama. Tapi ketika geutanyoe gohlom tamulai tapeubuet ibadah salat, ini rugi, rugoe. Tapeugah khanduri mulod sekalipun meunyoe gohlom tamulai seumayang, sia-sia. Watèe lôn peugah sia-sia, nyoe bèk neupeukab deungon peumahaman nyang jitamong watèe uroe nyoe. Ya? Peumahaman jitamong watèe uroe nyoe hana peugah khanduri mulod hana dalil. Nujum jeuet, hanjeuet, hana dalil. Samaliyah, hanjeuet, hana dalil. Seumayang tarawih padum, oh, lapan, 20, hana dalil. Mandum hana dalil. Lôn tanyong bak ureueng droeneuh, dalil nyan peue? Mi. Dalil nyan peue? Hana peue. Jadi, meunyoe na neudeungoe ipeugah lé gob, nyoe hana dalil, nyoe hana dalil, nyoe hana dalil. Khanduri maulid itu tidak boleh dilakukan. Kenapa? Karena hana neuyue peugah lé Nabi. Dan dalilnya pun tidak ada. Hana iteumé dalam Al-Quran, hana iteumé dalam hadis, hana iteumé dalam ijma, qiyas, ulama, ijtihad, nama nyang peugah. Walaupun bak awaknyan hana nyang ijtihad nyan. Ya, qiyas nyan, ijma dan ijtihad itu tidak diakui oleh mereka-mereka yang anti maulid. Maka malam nyoe tapeujeulaih. Ha? Walau di antara geutanyoe salah sidroe warga atau ureueng Aceh nyang di Banda Aceh uroe nyoe, ha? Dia ngaku sebagai hafiz, ureueng nyang hafai Al-Quran di Timur Tengah. Woe keunoe peunyakét nyan, jeuet ipeugah teusalah ulama nyoe. Ah, peue na deungoe nyan ulama meuquran hana geuhafai. Meukamoe nyang ka meuhafai Quran pih hana peugah droe ulama. Nyang cocok brok nyan. Ha? Nyang droe pih na kalon mungken bapak media online. Maksud jih peue that, geutanyoe bèk lé tapatéh karena mereka seperti abu-abu nyang na di Aceh nyoe itu bukan ulama. Pakon? Karena hana geuhafai Al-Quran, ijih na jihafai lé keuju. Tapi dia pula yang menyatakan bahwa perayaan Maulid Nabi itu tidak ada dalilnya dalam Al-Quran. Maka lôn keuneuk tanyong malam nyoe. Nyoe kamera mandum na. Mandum na kamera. Mudah-mudahan hasil rekaman malam nyoe bideungoe lé cocok brok nyan. Ya, bideungoe lé jih buya beutôi. Alamat lôn tuan di Bireuen, Kecamatan Jeumpa, Kabupaten Bireuen, Gampông Cot Tarom Barô. Na lam rekaman tu, ralat lom atau peue kheun, urot bacut bak teuntang nyoe, kalon alamat nyang teutab lom nyoe kon. Ya, mudah-mudahan bèk teukabô dalam penyampaian. Ipeugah hana dalam Al-Quran dalil tentang Maulid. Berarti dia mengaku sebagai hafiz, ureueng nyang hafai Al-Quran. Kan jinoe tanda tanya. Meunyoe jih seorang hafiz, tiap ayat dalam Al-Quran dia tahu. Asbabun nuzulnya, ke mana arahnya, peue tujuan, kiban makna, mandum tateupeue. Sikrek ibeuet lé aneuk geutanyoe saboh ayat tateupeue lom, nyoe ayat pulen. Ya, surah pulen ayat kesekian yang menyatakan tentang pulen. Nyan tateupeue. Meunyoe geutanyoe hafiz. Tapi meunyoe cuma taandalkan geutanyoe hafiz tetapi tidak memahami akan makna di dalam Al-Quran, ini cerita bohong. Pakon meunan? Yang menyatakan bid'ah khanduri maulid, tidak ada dalil dalam Al-Quran, nyan keuh jih. Ijih ipeugah hafiz. Padahai dalam Al-Quran, surat Yunus ayat 58, ummi, ayah, aduen nyang meutuwah nyang berbahagia, nanti uroe nyoe lom. Atau meunyoe na HP Android nyang na aplikasi Al-Quran, neulok malam nyoe. Surat Yunus ayat 58. Allah menyatakan, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi." Katakan, wahai Rasul, katakan, wahai Muhammad, "Bi fadlillahi wa bi rahmatihi." Dengan karunia-Nya Allah dan rahmat-Nya Allah. "Fabidzalika falyafrahu." Maka dengan itu, itu yang mana? Itu rahmat. Itu karunia bunoe. Maka dengan itu, falyafrahu, maka bergembiralah. Meuseunang-seunang deungon treun rahmat nyang na huköm. Entah, "Huwa khairum mimma yajma'un," sambung ayat. Di mana dengan atra nyan, peugah khanduri mulod lagèe umpamanya. Karena itu kan kata jamak. Ha? Karunia dan rahmatnya, kok jai termasuk di dalamnya. Rahmat kok jai, kalau jadi, kumpul. Mandum-mandum rahmatnya ka meujamak ngon saboh kata-kata rahmatnya Allah di dalamnya. Maka atra nyoe geutanyoe cok, yaitu lewat perayaan Maulid Nabi. Kenapa? Kaitannya apa? "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Kami utus engkau, wahai Muhammad, melainkan menjadi rahmat bagi sekalian alam. Nyang rahmatnya, bersyukur geutanyoe kepada Allah. Nyan peugah khanduri mulod, huwa mimma yajma'u, huwa khairum mimma. Yang demikian itu, ya, nyang geutanyoe peugah, itu jauh lebih baik daripada apa-apa nyang ka geutanyoe kumpulkan uroe nyoe. Apakah na tabloe lampôh ngon hasil péng teuh? Na rezeki ka tabloe rumoh, na rezeki ka tabloe toko. Itu semua tidak baik ketika ini belum dilaksanakan. Wujud cinta dan rasa syukur kepada Allah dengan turunnya rahmat dari-Nya. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Nyan dalil dalam Al-Quran yang menyatakan perintah peubuet khanduri maulid. Ya, kamoe geupaham awak nyoe hanjeuet maulid, hanjeuet nyoe. Ternyata, watèe taneusimak sedetil mungkin, lôn pernah saboh uroe lôn buktikan kata-kata mereka, di mana kata mereka kalau kita melakukan peugöt perayaan maulid, le that makanan-makanan nyang teuboh. Ipeugah lé awaknyan. Ha? Meunyoe teuboh berarti dikategorikan kepada mubazir. Al-mubaziru ikhwanu syaitan. Ureueng nyang mubazir, nyang boh-boh harta, boh-boh lagée jih nyan ngon toe rakan ngon syaitan. Bahkan Nabi pun beungéh neuh keupada ureuëng nyang boh-boh makanan. Nyang peugah awaknyan, dak, teuboh makanan. Saboh uroe lôn tanyong bak awaknyan, "Pat na tom neukalon teuboh makanan?" Ipeugah lé awaknyan meunoe, "Watée beungoh khanduri maulid ureuëng ka geujak u nasa, teuboh bu jai that." Nyan inoe lé kiban khanduri maulid beuh malam nyoe. Ha? Nyan khanduri maulid, tajak keunoe u nasa, di panitia-panitia maulid, nyoe bék geubi makanan keupada peujabat-peujabat peumeurintah. Peurtama, maksud lôn. Bukan selanjutnya pun tidak boleh, kon. Makanan yang pertama dicicipi oleh anak yatim, selanjutnya fakir miskin, dan ureuëng nyang lagée-lagée nyan ilée tasantuni, tabi bu mangat-mangat. Leubeh sisa daripada atra nyan, barô hôi teuk tetangga-tetangga, mungkin na pejabat-pejabat atau kepala pemerintahan yang menyumbangkan dana, yang ikut menyemarakkan maulid, hôi mereka. Tapi bék neubi phon keu ureuëng nyan. Nyang phon bék dipersilakan ureuëng nyang ka yatim lé phon. Nyang peureulée peugah. Óh lheueh nyan, keutika geutanyoe ka dalam meunasah, ka dalam meunasah, bu ka siap. Ka taduek. Nyoe beudôh lé panitia. Lé panitia, beudôh lé geutanyoe mandum ka meuseulaweuet keupada Rasulullah. Nyang meunan atoran droe, atoran droe. Engka, maka tameuseulaweuet lé geutanyoe. Jeuet, tameuseulaweuet sigoe jeuet. Jeuet, tapi takheun sama-sama bék neukeubah lôn sidroe. Nyoe su gohlom puléh habéh nyoe. Ya, malam singoh ka tembak lom wajée limu. Lam moto. Nah, makanya kureueng istirahat. Maka dak na kureueng-kureueng bacut untuk bahasa nyoe neumaklum. Nyang peugah haba han deungoe. Ya, kan teuoh kiban supir. Nyoe supir dong mana nyoe? Lôn supir. Jadi nyoe supir teungeut, kira-kira keuneuk lôn nyang lôn, neuôk sigoe-goe, oh, lam lôn nyan. Nah, jadi jaga lé lôn sigoe nyang na. Hana ék timang teungeut beumangat na. Nyang ban. Jadi nyoe su agak seurak-seurak bacut, seurak. Lagée kheun lé awak nyoe bak saboh, peukheun syair, syair sakét, syair jameun. Penonton, aku mohon maaf, suaraku agak serak-serak batuk. Maklum aku tiap malam berdakwah, rata gampông, rata jurông, dan rata meunasah. Nyang kira-kira meunan. Nyoe kira-kira lanjut itu keudroe. Minong buah, tameuseulaweuet lé keupada Rasulullah. Mudah-mudahan acara malam nyoe, bunoe nyang ka dari pertama, schedule acara itu telah ada selawat di dalamnya, itu mencakup keseluruhan acara. Tapi dakwah malam nyoe juga, kata Allah, beurayeuk manfaat di dalamnya. Leubeh-leubeh kepada saya yang menyampaikan, kiranya kepada geutanyoe yang mendengarkan bandum. Nyoe tameuseulaweuet sama-sama, bék lôn sidroe. Salatullah wassalam. Sidroe. Cok lagi. Jadi ada video. Meunyoe meuseulaweuet sidroe, meunyoe meulagu ramé-ramé. Tameulagu sigoe jeuet. Jeuet. Lagée leumo teucok pih. Meuseulaweuet ramé-ramé, lagu ban lagu gob keudeh. Lagu eunteuk na keudroe. Ha, bak tasebeng-sebeng, sebeng jadi lagu eunteuk saboh. Oh, meunan, walaupun kon tujuan. Tapi nyoe seulaweuet lé tameuseulaweuet sama-sama. Ulang. Belum deuh lôn deungoe su umi lôn, ayah lôn, adu-adu lôn, beudeuh lôn deungoe. Salatullah wassalam. Salatullahi wassalam ala man u'iyal Qur'an. Salatullahi wassalam ala man u'iyal Qur'an wa ahli. Sidroe jih. Hana tem keu droeneuh seulaweuet. Oh, hanjeuet neuseulaweuet nyan, ya? Oh, neupeugah hanjeuet neuseulaweuet nyan. Nyoe lôn bi, nyang jeuet droe lôn bi. Ya, Mbak. Kehta hai man. Nyan walau nyan lé bukan hanjeuet, jeuet droe sering keu nyan. Peue arti nyan? Peue arti nyan? Ijih labu watèe takheun ka teupeue arti, mang geutanyoe lé Allah tengok. Geutanyoe lé Allah tengok. Bèk na meunyan-nyan geutanyoe, boh até gadôh alèh ho, boh até gadôh, sabé-sabé na boh até. Boh kreh gadôh kamoe. Nyan lagu-lagu nyang lagèe nyan itu tidak mencerminkan, tidak bisa mencontohkan, han jeuet keu pelajaran, han jeuet keu ubat. Meulagu beuna makna. Contoh, contoh. Bila Izrail datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan. Nyan soe hana teupeue makna. Meunyoe lôn Izrail berarti teuti badan. Nyan teupeue nyan. Meunyoe batin teupeue, teupeue. Aneuk manyak cirét, aneuk manyak cirét. Ha? Meunan droe nyoe beutôi jih ka jipeuboh até gadôh. Peuboh até, peuboh droe lam muka. Habéh lheueh geutanyoe Aceh, di mana geutanyoe? Habéh lalée ureueng nyoe. Bandum-bandum syair-syair nyang geutanyoe lantunkan itu semua akan dilakèe pertanggungjawaban oleh Allah. Peue atra nyang ka peulalée ureueng hana manfaat piôh. Setidaknya syair-syair itu bisalah tasetel nyang punya manfaat. Ketika ideungoe lé miwa-miwa nyang keuneuk maté, halom na geupeuphon ibadah salat. Oh, maté trok Izrail. Teubujur kaku badan geutanyoe, hana lé meugerak, nyawöng ka neusut, nyan mandum makna daripada syair. Ingat, roh geupeubuet ibadat. Ya, nyan peureulèe neupeugah syair-syair dalam. Jadi, ban-bandum nyoe nyang ka teuneuk pun jeuet, tapi beuteupeue arti. Ulang lom. Kehta hai man. Peue arti? Han teupeue. Ureueng batok ubak iman. Han teupeue. Ureueng batok nyang ka brat that, ka brat that batok kan. Keng, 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 dia batok dia mati. Lalu ureueng nyang ka batok dari ruko, nyang bangai jauh. Ka rukok lom, keumah keunan, kan jiwak rukok batok. Tameng pada meter kok. Batok kok. Asai ka batok ka salah rukok. Sayang lah rukok beli rukok. Itu pak itu mana kamu. Yang ubat batok iman di belah dalam India ni. Kèe, kèe, iman na batuk, kèe, kèe, ya. Nyan ubat iman. Cara jih, cara. Watèe tabeudôh rukoh, kan keuneuk jak u mon. Na dua boh versi, ureueng jak u mon beudôh rukoh na dua boh versi. Nyang saboh versi, cok ie dilèe inoe waneuk, inoe waneuk. Ya, mbah. Supaya bèk teungeut. Nyan jak jiwak keureuja, meunan tuboh tan. Nyoe nyang peureulèe keuneuk peugah ureueng nyang na seumayang suboh. Ha? Ureueng nyang na seumayang suboh, ya, beudôh, ie kon gohlom madôk, ie bak mon, gohlom madôk. Peutreun tima, bam, idong tima.